Nagu kolmes varasemas omavahelises kohtumises tänavu, tuli Tartu Ülikool Rockil tunnistada taas Kalev Cramo paremust. Külalised alustasid meistriliiga põhiturniiri kohtumist paremini ning loovutasid edu vaid korraks esimese poolaja lõpus ja teisegi poolaja alguses juhtis Rock veel paaril juhul punkti või kahega. Kui avapoolajal oskas Kalev korraks 11 punktile kasvanud vahe maha mängida, siis teisel poolajal suudeti parimal juhul 19 punktile paisunud vahe ka 83-71 võiduks vormistada. Korra püsisin mängus, olin mängus, isegi mingi hetk võibolla oli meie käes juba seal initsiatiiv natukene, et, aga siis tagunesime täielikult ära, et see, sellised asja ei saa lubada, et kohati on selline rünnakus, selline raske punnitamine. Et. Roland Freemanis tõi võitjatele 17, Morris Curry 14 punkti. Rocki resultatiivseim oli evaldas Zabas 21 punktiga, Kert Torbek lisas 18 ning Janar Talts 13 punkti. Teisel poolajal 48 punkti visanud Kalev Cramo oli Rockist üle pea kõiki statistiliste näitajate, seal hulgas viske tabavuse poolest. Alati võib paremini minna, aga ei saa nuriseda. Kokkuvõttes mäng oli meie kontrolli all ja no, iga mees oli tubli, kes platsil käis. Kalev jätkab liigas täiseduga, Rock on tabelis teine 21 võidu ja 5 kaotusega.